I'll put it on the microphone now. William. Ysgol Nant Caerau, ymuno kami, joio hwyl ati. Dylai'r cwrteisi, ymwyrchod dyna i ni, ymlaen neri. Byddwn ni wedi cyrraedd y 7th. Sawl pwynt gaiais ti? Gaiais i 2 pwynt. Quack.
Wyt ti'n gyffroes? Ie. Wyt ti wedi gwneud grŵp gartref blaen? Ie. Pnawn da! Wyt ti'n gyffroes? Ie. Wyt ti'n gyffroes? Ydw. Wyt ti'n gyffroes? Ydw. Merched, be ni'n neud? We've got you! Right, ni'n barod. 3, 2, 1, go! Bada ni! deimladau chi'n teimlo ar hyn o bryd? Cyffroes! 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 Sut deimlad wyt ti'n teimlo? Gyffroes! Well, bums! Cyffroes? Cyffroes. Ofn.
Diddorol oherwydd mae'n teimlo fel ti'n hedfan ond ti ddim. Sut oedd wedi teithio draw i'r awyr? Hwyl oherwydd mae'n gyflym. Hei, da iawn ti. Faint o ti? Da iawn. Wyt ti'n mynd i bedair am neidio? Faint o ti? Da iawn ti. Dau, un.
Mr Jones a ein ffordd i'r wyllgref. Ar ôl chi gael sbarc, ewch i'r darn o codon. Y gyd chi'n ei wedyn yw'r fflat am darn o codon, gwasgu lawr yn galed, a mae'r tân yn dechrau. Just fel nawr, okay? Fi wedi gwneud hwn sawl gwaith nawr, so mae'n mynd i fod fel quick gyda fi, okay? So felly gyda chi, deith e ddim y tro gyntaf na'r ail waith, just cadwch practis o a'ch deith e erbyn diwedd, okay? An amazing and super house. Happy! Cyffroes. Nerfa. Cyffroes. Llawen. Cyffroes. Nerfa. Gawglyd.
Cyfraith. Cyfraith. Hapus! Cyfraith. Fy unig un oedd yn anodd oedd un dechrau.